Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Deputy Commissioner Dimapur pra janaise ki face mask laga compulsory hobole ase public places te, aru COVID-19 appropriate behavior sob jaga te chulabo lage. Planning, Coordination, Land Revenue aru Parliamentary Affairs Minister Neiba Kronu pra koise ki NDPP next government form kuribole ase aru Chief Minister Rio next term bi thakibole ase. Former United States President Donald Trump laga first wife Ivana Trump 73 years te muri jaise. Singapore Open 2022 te Indian shuttlers PV Sindhu, HS Prannoy aru Saina Nehwal quarter finals tak punchi kena ase. COVID-19 cases aru bi uthi thakia pra Deputy Commissioner Dimapur pra notification dise ki face mask lagabole compulsory kuri di ase public places aru markets, bazar te. Deputy Commissioner Dimapur Sachin Jaiswal pra public ke advice kurise ki Dimapur district te preventive aru precautionary measures lubo lage COVID-19 opor te. Social, cultural, sports, political, religious, academic functions aru dusra public gatherings organizers ke COVID-19 appropriate behavior observe kuribole janaise. Face mask laga, hat sanitize kora aru nijor nijor premises jaga ke sanitize kuri kene social distance maintain kuribole janaise aru bi. Public ke COVID-19 booster dose bi mari lubole janaise District Hospital Dimapur nohole bi government health units te jai kene. Shop owners, dukandar khan ke dukan te hand sanitizer arrange kuri kene rakhibo lage aru nijor dukan bi sanitize kuri kene rakhibole janaise. Deputy Commissioner Dimapur aru District Task Force meeting te precautionary measures aru preparedness meeting luise aru sobke COVID appropriate behavior maintain kuri kene thakibi koi kene janaise. Planning and Coordination, Land Revenue and Parliamentary Affairs Minister Neiba Kronu pra predict kurise ki current Chief Minister Neiphiu Rio next term bi continue kuribole ase. Aru etu karne NPF legislators NDPP logote merge kuri kene ase koise. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, Pfutsero Assembly Constituency Unit laga office bearers meeting te kotha kora time te Kronu pra koise ki NDPP next government form kuribole ase. Phek district te thaka party workers sob mon di kene kam kurise koile to development aru progress ahibo koise Kronu pra. Ami confident ase ki next government absolute majority pra jitibole ase. Etu karne Rio ke support dibi koise tai. Assembly elections punchi ase aru alag alag political parties nijor laga manifestos aru assurances dibole ase, kintu sob biswas nakuribi koi kene tai speech te koise. Neiba Kronu third time MLA ase aru tai kowa to Pfutsero constituency aru Phek district te road connectivity aru dusra developments bishi improve kuri di kene ahi ase tai. Kronu kowa to UDA government under Chief Minister Neiphiu Rio Naga political issue opor te bi seriously kam kuri ase koi kene janaise. Supreme Court pra Nagaland government ke hudise ki ki karne 33% women reservation local bodies te implement kuribole iman delay kuri ase. Etu karne urban local body elections te bi bishi impact hoi ase koi kene The Hindu pra report kurise. Court pra koise ki Nagaland te women's employment aru education high ase, kintu enika treatment dia tu really shameful ase koi kene Justices SK Kaul aru MM Sundaresh pra koise. Women reservation poila te kunuba sections of Naga society pra oppose kuri kene ahise, kile mane etu customary laws laga against te ase koi kene tahan koise. Court bench pra etu petition 2016 te People's Union for Civil Liberties pra file kora hunise aru local urban bodies te 33% women reservation Nagaland Assembly pra reject kora pichete etu petition file kuri kene thakise. Chumukedima Town Angami Metsu Krotho pra February 14, 2017 te Angami Public Organization, APO laga resolution aru Chumukedima public pra One Government, One Tax resolution lua tu aru bi reaffirm kurishe. Chumukedima Town Angami Metsü Krotho, CTAMK President Zenile Angami aru General Secretary T Kedoru Kotso koa tu etu decision joint meeting sub apex body, sub civil society organizations under Chumukedima Town pra mili kene luishe aru meeting te Gaonburas Union Chumukedima Town, Naga Tribal Union Chumukedima Town, Chumukedima Town Women Organization, Chumukedima Town Youth Organization, Chumukedima Town Students Union aru Chumukedima Chamber of Commerce and Trade Association pra sob mili kene luishe kuishe. Chumukedima Town Angami Metsü Krotho koa tu meeting te sob attendees mili kene resolve kurishe ki eku tax nidibo kun ke bi jitia tak Naga political groups eke logote mili kene collectively one cause karne kam nakora tak eku tax nadibo kuishe. India te first case of monkeypox Kerala pra report kurishe. Ekjon manu UAE, United Arab Emirates pra return aha wala monkeypox virus test kura tu positive ulaishe. Center pra high level multidisciplinary team pathai kene ase Kerala State Health Department logote kam kuribole karne. Etu monkeypox case sample testing National Institute of Virology Pune te kurishe koi kene Kerala laga Health Minister Veena George pra janaishe. Country te first case monkeypox virus confirm kura thik center pra sob states ke hosiar thaki kene testing shuru kuri lobi koa piche te etu case detect kurishe. Arunachal Pradesh Police pra BJP laga MLA ekjon opor te case register kurishe rape charges karne. Maiki ekjon pra police station te complaint file kura piche te police pra investigation shuru kuri luishe koi kene official pra janaishe. Arunachal Pradesh State Commission for Women pra bi Capital Superintendent of Police Jimmy Chiram ke etu case laga status mangishe. Arunachal Pradesh State Commission for Women Member Secretary Marbi Taipoidia Jini koa tu, jodi etu MLA pra rape kora charges hosa ulaishe koile tu highly condemnable act ase aru action lubole ulabo kuishe. Former United States President Donald Trump laga first wife Ivana Trump morishe, age 73 te. Ivana Trump aru Donald Trump tinta bacha ase tai dujon. Donald Trump pra koishe ki Ivana ekta wonderful, beautiful aru ekta amazing woman thakishe aru tai laga life inspirational ase koishe social media te. Ivana aru Donald 1977 te shadi kurishe aru 15 years piche te 1992 te duijon divorce hoi kene thakishe. Sports news te top Indian shuttlers PV Sindhu, HS Prannoy aru Saina Nehwal Singapore Open 2022 laga quarter finals tak ponchishe. World number 7 PV Sindhu, world number 59 Vietnam laga Thuy Linh Nguyen ke 19-21, 21-19, 21-18 pra harai dishe. Men's singles te 19th rank Indian shuttler HS Prannoy, world number 4 Chinese Taipei laga Chou Tien Chen ke 21-14, 20-22, 21-18 pra harai di kene Singapore Open 2022 laga quarter finals tak ponchishe.